хүлеэгдэһэн бэшэгынь уйдхартай мэдээсэл асараа һэн. Эхэ ороноо хамгаалжа, хүбүүмнай алагдаба гэһэн байгаа һэн. Үдэр бүри дурдуулһан, үглөө бүри һанагдаһан эмгэн буурал эхын эгээл ганса хүбүүн һэн. Алагдашоо гэжэ бэшэгдэһэн аюулта энэ хүндэ үгэдэ эхын зүрхэн яабашье этигэжэ шадахагүй байгаа һэн. Хүгшэн эхын хасар дээгүүр хүндэ нёлбоһод мухарижа, уруугаа хаража, хүдэлэнгүй, удаан шэмээгүй һуугаа һэн. Хэдышье олон жэл болооб даа, хэлэндэ ороходоо хүбүүнэйнгээ эгээ түрүүн элихэнээр «Эжы» гэһыень һанана ха. Хасан нуурай дайлалдаанда хамагһаа зоригтой ябаһандаа олон нүхэдтөө магтуулхадань омогорхон һууһанаа һанана ха. Буурал эхэдээ хүбүүмни бусажа огто ерэхэгүйл, түрэһэн эхэеэ баясуулха түрэл үгэеэ хэлэхэгүйл. Дайн сэрэгэй дүүрэхэдэ дайда дэлхэймнай сэсэглэхэл, үнэн нүхэдөөрөө хүбүүмни үргэн таладаа гарахагүйл. Шэниисэ таряагаа хаража, сэдьхэлээ баясажа ябахагүйл. Адуу малайнгаа олые аялга дуундаа дуулахагүйл. Үндэр улаан бэриие үтэлхэ сагтаа зарахагүйб. Һайхан хүүгэн ашые һалга гартаа барихагүйб. Хамта наадаһан нүхэдыень хараха бүридөө уйлахаб. Хүбүүгээ огто мартахагүйб, хуурсагтаа оротороо шаналхаб. Мүнөө дахяад уйлахагүйб, мүнөө уйлаха саг бэшэ. Ганса һайхан хүбүүгээ гашуудалай нёлбоһоор үдэшэхэгүйб. Хүбүүндээ хадалгаһан тоһоёо холын фронт эльгээхэб. Хамта дайнда ябаһан хани нүхэдынь садуужа. Эрхэ хүбүүнэйнгээ хубсаһа эжэл нүхэдтэнь эльгээхэб. Хүбүүнэйм олон нүхэдүүд хүйтэ һалхи бү үзэг лэ. Дулаан дэгэлтэй, садхалан, дорюун хүсэтэй хүбүүднай эхэдэ уйдхар асарааша, эрэлхэг алууршадые сохюужа. Булад геройн эхэ гээшэб, бусадай хажууда уйлахагүйб. Хүгшэн эхын нюдэд соо хүбүүнэйнь зоригые харуужад лэ.